Pherang kokjagwi khoroknwi bwrwi sago dukhu mankha, abo wngkha cha salni Komla Sagor Bidhan Sabha bai khopjak Nepal Chand Nogorni Donsori amchaio. Cha salni horo watwi nobar tei pherang kokma bai ako bai wngwi tongo Bishalgarh hangkoro. Watwi wai tongphuru Orchona Das tei Musumi Das khoroknwino kami khungsani borok sakni nogono tongwi tongmani. A jora achomsa nokni phataro pherang kokma bai khoroknwi nukhungni bwrwi pherang nangwi hao kwlai thangkha. কোন জায়গায়? ধনছড়ি। কয়টার সময় হয়েছে? 7:30টা। তাই নাকি ঘরের ভিতরে না বাইরে আছিল? ঘরের ভিতরে আছে। আচ্ছা, কিভাবে বুঝছেন হিট লাগছে যে? চিল্লে দিছে। চিল্লে তারপর ওখানে গেছে। আচ্ছা, আচ্ছা। এখন তাদের অবস্থা কিরকম? এখন একটু ভালো, ডাক্তারের কাছে আজকে রাতে থাকতে হবে। আচ্ছা, বয়স কেমন তাই না? 45। নাম কি? অর্চনা দাস। আপনি কি হন? আমি এক ছেলে। এখন সুস্থ আছে না? এখন একটু সুস্থ আছে, ডাক্তার বলছে। আর কতজন কি অন্য কেউ আহতের কোনো খবর আছে? এরকম তার খবর নাই। একজনই, মানে বাড়িতেই পড়ছে? হ্যাঁ।